Mikroskop ipake, wedding ita gaga kedo-kedo. Iyaro matanna Nabitta tembus. Yo pidi terhalangi. Pede megai dosa tu pede tattutu. Iyanaro. Jadi iyanatu ampai ipaccingi. Engka tu sikkiri makanja itutu matae, engka to sikkiri aja nitutu matae. Iya ko to mangillau doang massempajang aja tatutui matatta ko dalle illau. Tabukkai. Saya dapat di dalam kitab hikmah itu. Iya ko nabukkamui matanna te ko mangillau doangngi, insya Allah. Iyatu idi ogie, de na to pake istilah maulid, tapi makkedani tu idi ogie mammaulu. Maulid dengan maulud itu sisala. Iya ko peringatan maulid berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Iya ko peringatan maulud berarti Nabitta sendiri. Jadi iya ko makkedai maulid itu waktunya. Makanya bulan Rabiul Awal itu 12 Rabiul Awal. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, dan Jumadil Awal. Di Afrika, maulid itu sampai 6 bulan, tama uleng Sya'ban. Magai nasaba Rajab itu masih berkaitan dengan Rasulullah. Nasaba de na mungkin engka sempajang seandainya tania Nabitta. Nah, makanya maulid itu dengan maulud, ya ko peringatan maulid berarti iperingati wettu ajajiangenna Nabitta. Nah, bicara wettu. Ya ko peringatan maulud berarti ale malebbina Nabitta iperingati nasaba engkai napahadere Puang Allah Ta'ala okko ri lebo'na iya tanae. Kalingaki carama, massalawa, massidekka, maka dia sunnah nasaba perbuatannya. Tapi maulidnya tidak dihukumi. Pangkaukengngemi ilalenna maulid'e nassabari menjadi sunnah. Tapi yako mallagai tello tauwe, napejja'ni anrewe, de nataratoro, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Pada mui gelas kaca, degaga hukumna, tapi yako ipakei berbuka puasa, maka sunnah. Tapi yako ipakei minum minuman keras, maka dia haram. Piso makkoto, degaga hukumna. Tapi yako ipakei maggere sapi karoba, maka dia sunnah. Tapi yako ipakei mancangi tauwe nappai diambil hartanya, maka dia haram. Sama dengan HP. Yako ipakei mangaji, mangkalinga carama, belajar, maka dia menjadi sunnah, bahkan bisa menjadi wajib karena alat untuk melaksanakan ibadah. Tapi narekko ipakei massobis atau menonton yang diharamkan oleh agama, maka dia menjadi haram. Jadi bendanya tidak dihukumi kecuali difungsikan. Maulid juga begitu. De nawedding hukumi makkada haram, tergantung perbuatannya. Makanya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari mengharamkan maulid Syiah yang di dalamnya sambil memukul diri sampai menyakiti diri dan berjoget di dalam masjid, itu yang diharamkan. Kemudian, iyaro Nabitta, iyako parenta agama, engka dua. Nomoro napparentangngi Puang Allah Ta'ala lokko Nabitta, ikiringeng bere selleng. Yang kedua, nasuro tokki sitongenna ilalenna agamata untuk kiringengngi salawat. Iyako bere selleng, bettuangenna langsung lokko Nabitta. Tapi iyako salawat, itu ada kembali ke Allah, kemudian dibalas oleh Allah dengan 10 kali lipat, dan malaikat juga membalasnya. Tapi engka to lokko Nabitta. Makanya di sini temanya ada tentang kecintaan, menumbuhkan kecintaan kepada Rasulullah. Pekko cara poji Nabitta, mesti irissengi jolo aga keistimewaan lokko umma'na. Iya idi umma'na Nabitta pammase. Apa iya tu umma'na Nabi Musa, iyako tassalai, madosai, de natoba. Caranya taubat itu isuroi wunui alena, "Faqtulu anfusakum." Jadi umma'na Nabi Musa. Jadi de yopi di koto madosa, isuroki toba. Engka sempajang sunna, istighfar, isuroki toba. Tapi iya umma'na Nabi Musa, Bani Israel, ketika dia menyembah anak lembu, kemudian disuruh bertaubat, itu dengan membunuh diri. Iparentangeng ko Puang Allah Ta'ala, iya pa naitarima tobatna narekko nawunui alena. Mungkin juga ini yang dipakai oleh Jepang, sehingga ada istilahnya harakiri. Kemudian, Iya umma'na Nabi Musa ko tassalai, langsung tercatat di depan pintunya. Engka memang tokko bolana tappa taroki, makkeda iya tauwe akko salanna, akko mesti napigau'e nappa wedding salama. Itu umma'nya Nabi Musa. Untuk umma'na Nabitta, namo siaga eganna dosa nakkibua, de' to gaga taroki ko pintunna. Nasaba magai, nasubbui Puang Allah Ta'ala. Itu pakkamase lokko ridi. Bikene pitai dosae, Pak, tapi ada orang yang bisa diberikan keistimewaan, itu bisa mengetahui itu. Bikene pitai dosae ko pura ijama, mabbentuk olokolo, makanya kaum umma'na Nabi Musa itu kan mancaji ceba. Iyanatu mega mancaji ceba, tapi tania ceba makkokoe. Itu di dalam Al-Quran disebutkan, ketika dia melanggar, maka dia akan menjadi monyet. Itu larangan itu. Iyo, umma'na Nabitta degaga iya. Magai, inaro pakkamase pole ri Puang Allah Ta'ala. Keistimewaanna umma'na Nabitta, nasaba maponcoi umuru'na, nillauwi namaega amala'na. Istilahnya kualitas. Tania kuantitas. Pak, itu di umuru'ta maponco, 60 atau 70. Kamu dapi 100 tapi jarang. Yako tania pangonronna cau monrong elena cau tuo. 100. Itu pammase. Magai, de' nametta iparessa. Iya kongka wakkele bupati menjabat tellungessomi atau pitungessomi, de' nametta iparessa. Bupati menjabat hanya 1 tahun, de' nametta iparessa. Iyanaro Nabitta nillaui maponco umuru'na umma'na supaya matu ko esso ri monri de' nametta iparessa. Namo makkibua dosa de' to namega. Apa 60 taung umuru'na ya umma, iya Nabi Daud, 930 taung umuru'na. Melo 1000 taung. Ya, iya ko madosai minimal 700 taung makkibua dosa. Siaga tani paressa iyaro. Tapi amala'ta idi maega. Nasaba siddi amala 10 jajinna. Iya ko dosa ciddini, iya topa nayoki narekko de' to toba. Iyanatu ampai to panrita riolo de' nengka napodangi jamaah na makkeda isi neraka ko. Ustaz e to meni atu makkokkoe na tuli patama neraka tau. Tegere rombonganna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, rombonganna gurutta Kiai Malik Belawa, rombonganna ulama-ulama kita yang dulu itu. Aga napau, napodammi makkeda, pammase mopa nasaba nalemmopo kesempatan Puang Allah Ta'ala mainga sebelum mate. Maraja pakkamase Puang Allah Ta'ala, tobakko, iyamiro napau, iyo makkokkoe cede-cede, bid'ah, masuk neraka. Padahal massempajang di tau. Magai saya buka hadis, ternyata memang keistimewaanna Nabitta, naillaui. Iya ko pigau'i amala madeceng ummakku, 10 to kireng akko. Namakkedani ko agamae, iya ko matana'i dosamu naiya decemmu, macilakako. Iya ko matana'i decemmu naiya dosamu, salama'ko. Iyanaro nillaui Nabitta, iya ko deceng nakkibua paggennakengnga 10, pa maponco'mi umuru'na. Tapi iya ko dosa ciddina, iya topa toki narekko de' natoba. Pammase. Iyana iya mopa de' nulle pe makkeda iya ko tamai ranaka pammaulu okkoe wenni macilaka tongengngi. Tapi aja na iyaro tala dasar to makkibua dosa. Aja. Aja kamu makkeda, "Wah, engka nape tu nenne, iya ko to cicang madosa na to makkibua deceng cicang, passaro mopi." Aja, okkiro monro pammasena Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta. Dua naro passurona to, kiringengngi salam sibawa kiringengngi salawat. Iya ko salam, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Iya biasa bere selleng. "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Bere selleng iyaro. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Sin. Assalamu alaika ya Taha." Itu semua salam. Makkedai Nabitta, "Nanigi-nigi kiringengnga bere selleng, pasti ubali, nasaba uwangkalinga." Jadi, iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, dialog langsung dengan Nabi, bere selleng takiringengngi, tania salawat. Bere selleng. Nasaba bere sellengnge tu nassabari naibali langsung pole ko Nabitta. Cuma kadang kita jarang mengirimkan salam. Iyami mega ipigau mengirimkan salawat. Jadi, iyamiro, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Iyaro salawa'e engkai laporo ko Nabitta, engka toi penre ko Puang Allah Ta'ala. Iya menre ko Puang Allah Ta'ala mancaji syafaati, mancaji pammase. Iya lari lakkoe Nabitta mancaji syafaati. Jaji, iyatu salawa'e dua perbendaharaanna. Jaji, cicemmi massalawa, engka nati malaeka'e lokko Puang Allah Ta'ala laporan, itu dibalas dengan 10. Balasanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Paddoangenna malaeka'e ko balasan malaeka. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na massalawa lokko tau massalawa'e lao ri Nabitta 10 kali. Aga salawa'na malaeka'e lokko umma'na Nabitta? Paddoangeng supaya yaddampengi dosata. Dua tu tau illau doang. Engka tokko haddesae dalam hadis riwayat Al-Hakim, pabbangngi illau doang tu ya. Makkedai Nabitta, iyatu tau bangnge sininna iyatu mangkalingengngi, tania tauwa serri'e rerumputan yang kering, benda-benda yang basah dan kering yang mendengarkan, itu memohonkan ampun di hadapan Allah kepada orang yang azan itu. Apalagi ko pabbanna Jamiatul Khairiyah napakeni, mabela lao to. Iyanaro ampai tau panritae riolo nappasengeng ladde, makkeda, "Iyako meko massempajang namo de mulao mabbere jama, okko ko bolamu massempajang, ballaloko." Apa tenniagi iyatu bangnge makkeda pangolli, iyatu bangnge siddi to amala ibadah, Maega dosa nasussu, nasaba magai iyaro serri'e, olokolo'e mangkalingengngi, bebatuan yang mendengarkan azan itu akan memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Itu barakka'na bangnge. Tapi jarang tau bang, ko de nokko masigi e di. Pak, iyatu bangnge mega rupanna, engka tau atama-tamang, na degaga aya tapala, bawanni. Pak, itu setangnge ko bangngi tauwe, madde. De nulle monro ko bangngi tauwe. Dia itu maggalere loko cappa'na lino, tapi malessi pi rewa'na. Iya, itu setan itu. Inatu gunana bangngi, inatu ampai kongka bola masetang-setangeng, bangngi. Iyanatu ampai ko bola bangngi, iyatu ampai ko lette bola baru tauwe ka bang. Itu juga kuncinya. Malasai tauwe engka tau tama-tama, bangngi supaya jin itu keluar. Iyami ko de namakanja. Pada mati itu ko anak-anak. Anak-anak bawa bangku tara deni tau. Tapi iya ko tau maraja na mawatang, namo bangku kunrumi nabawa to maseletto. Makko mati itu sitongenna bangngi. Iya ko tau de namakanja teppe'na bang, makkedani setangnge na sianggota, wissella sammu. To dewi tau ko. Nasitu sibabu jokka. Iyo, poko de memetto, pada Imam Malik. Oh, maladde ni tau setang. Sandala'na ni tau. Iya ko engka tau tama-tamanna ibawa sandala'na teppa paja. Magai nasaba punnana pakkapala Korang. De nengka na de napatemmai Korangnge akkadua siesso siwenni. Ini tau namo sandala'na na ini majjenne ni tau to setang. Yo pui dibacanya ayat kursi, engka mopi akanenna-nenna. Gitu. Iya. Kemudian, iyana, jadi iyaro ko to melo sisumpu sibawa Nabitta, bere selleng takiringengngi. Iya makanja ko to melo matinro, ikiringengngi bere selleng Nabitta. Bahkan sebelum massalawaki, makanya mengirimkan salam dan salawat. Jadi kiringengngi jo bere selleng Nabitta, nappa ikiringeng salawat. Cuma iyaro salawa'e selama satu pekan, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, itu engka ciddi wenni salawa'e tania malaeka mantara. Iya ko wenni Senin to massalawa, malaeka'e jempui nappa nalaporo ko Nabitta. Iya ko Salasai makkoto, tapi iya ko wenni Juma'i nassalawa tello ri Nabitta, maka di Nabitta, "Saya mendengarkan langsung salawatnya orang yang bersalawat di malam Jumat." Iyanatu ampai nasuroi Nabitta, nappasengngi lao ko Aisyah. Nigi-nigi tau massalawa akkasiratu lokko ria istiqamah di malam Jumat, iyatu tauwe pura taggarisi nalolongengngi syafaatku matu ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Siratumo. Nillau Nabitta, de'to namega. Iyako meloki ijanci lolongeng syafaat, akkasiratu tabaca salawat ko wenni Juma'i. Idi mani bawa salawat kegi-kegi tabaca. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad jaji. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad jaji. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim, barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamina innaka Hamidul Majid. Biasanya salawat Ibrahimiyah jaji, tapi ya salawat, salawat sukku naseng Nabitta. Salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Narampe ri lalenna siddi kitta, tau panritae makkeda nigi-nigi baca akkatellu berturut-turut, nappa millau doang, maka pasti doanya dikabulkan oleh Allah. Jadi, iyako to melo millau doang, baca iyaro salawat Ibrahimiyah akkatellu, makkoli. Tapi engka ko kitta'na tau panritaero, dan saya mendapatkan salah satu amalan dari salah seorang mursyid tarekat tentang salawat istighosah. Makanja ipake ko wenni Juma'i atau engka gaga imillau termasuk minta hujan. Makanja ipake iyaro atau bosi atau melo millau ko pajai bosi. Itu salawat istighosah. Jadi, de' nakkeda Allahumma salli, makkeda bammi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu dibaca ke-33. Nappa to mangillau doang. Itu tembus dengan pintu langit. Iya. Jadi, tak pula itu. Hah? Jadi, tidak pakai Allahumma sholli. Saya juga awalnya itu mencari kenapa tidak pakai Allahumma sholli. Itu cukup langsung assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Salam dan salawat sebanyak jumlah ilmu Allah. Isininna iya engkae ri laleng paddissengenna Puang Allah Ta'ala, seko'ro bere selleng sibawa asalamakeng ikiringengngi Nabitta. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Kemudian, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Apa lagi? Yang makunruki ko deta. Makanya dua hal ini. Tapi sitongenna ka iyaro Nabitta, kan meloki maccori je sipatna. Saba engka temana mengikuti sifatnya Rasulullah. Iyaro sipatna Nabitta, manessa ko to melo makkatenni ko dalelewe, iyaro nappunnai malempu, penyayang, iyaro malempu e marejjing. Apa yasengnge malempu namukko alewe. Makanya tu makkeda, "Walau anna Aisyah bintu Muhammad," sekiranya Aisyah anakna Muhammad, nakkeda bintu Rasul. Coba. Seandainya Aisyah anaknya Rasulullah, de' anakna Nabitta. Fatimah, makkeda Nabitta, seandainya Fatimah anakna Muhammad, de' nakkeda anakna Rasulullah, de' napake jabatanna. Napake pribadinna. Seandainya Fatimah anakna Muhammad minnau, maka akan dipotong tangannya. Itu hebatnya Rasulullah. Namo anakku, de' nakkeda anakna Nabi Muhammad, de' to nakkeda anakna Rasulullah, de', makkeda bintu Muhammad. Pribadinna nateppu Nabitta. Jadi, engka wettunna dalam kehidupan ini, Pak, ko to melo mala dasar, Iyako Nabitta melo yacciori, sipa'na jamo tacciori maneng. Pak, de'ji tu nirulle malempu tongengnge. Tapi makkeda to panritae, appasanre ko lokko Nabitta. Namo sirupami sipa'na Nabitta muala, salama'ko. Sirupami. Iyanaro bawang, yassir wala tu'assir, mudahkan aja musussai tau. Agi-agi mudahkan. Iyanatu ampai ara'e ko to mabbalanca na to mattawa liwa caina. Iya nattawa tattapa makkeda haram, haram, haram. Mage nasaba iya ko sikkekkeni tauwe anu dena nabbarakka. Tapi iya ku iya melo ipake ko tolo Jupandang mabbalanca ko Sentral cappu di. Iya. Apa mattawa mate matteru. Jadi iyaro sitongenna balu-balu e kanja'na, de metoni tawari. Iya kanja'na. Ipa iya ko Nabitta tu mabbalu makkedani seko welliangngi. Okkuiro welli, seko ongkoso'na lettu okke, berarti modala'na seko e. Siaga mi mualangi. Makkoro banrena Nabitta mabbalu. De nabbalu rogi. Misalna makkeda welli okko Jupandang 50 sebbu, ongkoso'na loko 10 sebbu, berarti 60 sebbu modala'na. Pasaro na siaga mi pasarona. Makkeda 70 mi sebbu welli kadang. Jadi sia-sia halalakan na mabbarakka. Yo, ku idi to makkedani attawamuki. Engka ga pabbalu okko Siwa mulle pake iyaro? Depa gaga di. Engka ga pabbalu okko Siwa pake nota asli? Pole Jakarta melli barang, nainappa kada seko olliang ko Jakarta, seko ongkoso'na, nappa nagattung. Makkeda modala'na tu barangnya seko, siami tapasaronna. Engka ga pake ko Siwa? Degaga, yang paician no bosie. Iya ko iyaro tapake, assele'na balu-balu'e, nanrei ana'ta madeceng. Tapi iya naballe polena, makkeda, "Ih, depa gau saro tu kasi." Tambah-tambai cedde, padahal balle piga ni sarona. Sisenna made te nasettalani pale mula balu. Deto gaga koe. Hah? Iya. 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 Nalellu tauwe nasa padahona makkeda de naga dewo saro, namo modalana deto nadapi, sisenna made te nasettalani pale mula balu, padahal telluni napatarala. Akkeppani mabbelle. Cadde meti barakkae. Pabbalu bale, ilangga. Deto gaga koe. Mani tali gabus. Makkedaki supaya maegai mita tauwe berarti akkalasi. Jaji depa natarala baleta, madosa memenni, apa engka niatta kalasiangngi pangellie. Te, deto ga pabbalu makkoro komie. De, iya ko de urampei, iya cairi matu. Kosong monri, yo poko puraki upodang, upodang mani malaika, makkeda peppe memenni na purana tu upodang. Deto mena me mangkalinga. Iya. Tacoba gare. Tulle ga perreng iyaro, aja ni langga, aja ni accuri, maji nengka tauwe mi accuri, nengka aturanna agamata. Makkeda iya ko engka masalah, ponriolo ko balu-balu na masalah, pitanni. Natteangngi Nabitta maele lao pasae supaya dena to massusu barang. Tupi di pettamo engka dio ko pasae. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, pemmali isalai masigi e, ko to pusa mopa, apa napusaiki tu dalle. No? Apa mega apa tau depa nano pasang paja subuh na tadde. Pallellundui. Namaka je kanja rekenna yasengnge dalle, napura napattentu Puang Allah Ta'ala dalle, nappa kijaji, engka topa malaika isuro bagi, de namungkin salah bagi. Namanya gare, rezeki ditetapkan, jodoh ditetapkan, kematian ditetapkan, madeceng maja ditetapkan. Engka malaika matoro, Puang Allah Ta'ala takdirkan manusia menjalani. Aga pelasai ulummu, de namungkin sisele dalle, musibah dalle na tauwe. De nengka nasala antara malaika'e makkeda okki bali bolaku nabawa na dalle'ku, de'. Iya ko engka dalle'ta koro bali bolata, na de' napattekkangi, tette' nakenna lasa. Makkotiha, magi na talleppo otota, dalle'na bengkele, melo nala. Iye, apa de' tapassui ko lali cellengengnge. Apa iya tu dalle, tappunna iya engka lai titi, pokko idi, apa Nabitta memang to makkeda, alengngi amana ummakku na alena wedding bagiangengngi. Padanna rupa tau nallolongeng, apa de' tu yappunnai, engka yappunnai de' gaga. Namo parengkalingata, engka mi doi cilie maka lebba na maderri tadde parengkalinga. Tennia di punna, anu nappinrengeng manengmi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi." Pole okkoi alena, rewe' pe malokko alena. Napaleppami okko idi. Iyako anu inreng, iyako nalai aja to masussa. Kamakkero. Napinrengeng manengmi tu. Agami pe yappunnai idi pakeang. Iyanatu ipake gangka buru, anre, iyanatu ianre gangka buru. Iyanatu yappunnai. Iyatu pakkita tennia di punna, nalimi Puang Allah Ta'ala. Nasaba de'ga mappunnai, aga paddarekeo. Kan begitu? Mega begitu nasa aga je ustaz ko maperri-perri je madodo dalle, magi na kamu asa madodo. Rewe' no gare rekeng alemu, accammi memang ni. Mappamula cammi loppo memang natala, mappamula gare matatta tarekengngi. Siaga meta madukangngi mata kanatta. Tacoba gare rekeng. Tasengngi aleta kasi-asi. Makkeda ubalu matakku iya kanangnge 500 juta. Weddingngi wabbereng. Iyako mata kiri 500 to. Doi cilitta tarekeng manengngi gare, lolonginga. Siaga angka'na watakkaleta nappaki wedding ko meki balu'i. Pasti de' nala hitunganna kalkulator. Iyanaro pappedalle nalengngi Puang Allah Ta'ala, de'pi gaga kesehatannya. Magi je nangka tuli to maddareke. Nawa-nawa gare. Maka apa tega tau maka dareke nasa to maperri-perri je. Iya tona lasai ulunna Pak Desa. Pak Lurah tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Tenang kasih bantuan, kasih collo. Mabbulawang lo tarima BLT. Tapi dia tuh kok siwa de' gaga de'. Manrasa memang pemerintah, Pak. Nasaba tau sogi je itolong. Iye. Iyanatu engka tu cara mako makkeda sisala memang je tu tau kasi-asi siba tau perri. Iyako tau perri madareke, iyako tau kasi-asi de' memang tau gaga. Misalnya tau perri engka motoro'na memang oto. Iyanatu, oke kapai. Dia nangka bantu accia genna. Nampa nitu, oh, maka dareke tu, maka dareke. Ya, sepi dareke dan tau kasi-asi, tapi de' gaga ko de' gaga. Iya tau siwae makanja maneng, Pak. Makkunrai nasabara, ya kena tinroi. Iya. Kehidupan ini. Jadi aja tamasussa. Makkedaki engka tu tau nasa sukkuru moka ustaz, memoka sukkuru tapi mega pida. Maja nangka tuli makkeda mega. Iya kuncinna, Pak, napasang gurutta. Makkedana sukkuruko, ko mulle mi manrewe, mulle minungnge. Aja nakkeda engka pa otoku, nappa ka sukkuru, engka pa motoroku, namo de' ta motoro tuo tokki. Namo de' ta moto tuo tokki, jadi ko de' natanre de' minung, mateni. Makanya tasukkuruki ni ko manre mui sibawa minungngi. Imonri maneng ka meki lai ditte makkeda engka pa otona to sukkuru. De' tona tuo mota itu ko de' otona, Pak. Bahkan iya mitu tau manyameng de' otona, Pak, iya to engka otona mapeddi ulu iya tu. Makkeda kenroki je mala sipakka maja cicilang. Iya. Iya mitu tau tudang ko tembok-tembok naseng nyameng penyamana iya anu mangoto baru, niga makkeda tau tudang. Iyaro mangoto naturungi pusat naseng kani banna gondolo, engka nyanu na betole kani, oh, gak apa-apa. Iya. Apalagi ko tuli maccicil ni. Pak, magi je makkunrai modern ni, makkokko ana cicil mana sita. Itu gaga ko di. Engka lalo ita promosi umrah cicil. Menre memang jolo nampai cicil. Aja lalo. Aku mati kokoro. Ni kami wajar. Siruntukki la kalamo, matakkutanangi makkeda, "Kega pala nomraku?" Nakkeda, "De'pa naleppa." Sappai. Makapui ga. Aja na talokkoro. Ko de' gaga dita, apalagi ke makkunrai. pasipulung supaya wedding menre umrah, kalau saya jangan. Magai, dari dulu Rasulullah sudah menyampaikan, sholat sunnah isyraq dua rakaat di waktu syuruk itu sama dengan pahala haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Sholat sunnah duha dua rakaat, de to melo sele appalang umrah ko suro monrinna Puang Allah Ta'ala. Magi na iyaro appalang umrah na masempo ladda okko ibadah ta sedding, magi kira-kira? Karena mungkin sudah ada isyarat bahwa umrah di akhir zaman bukan lagi hakikat umrah, tapi kadang rekreasi. Tapi niga makkeda, tau de' nalao. Iya, iyaro masalah memang. Laoi tauwe manre siba-sibanna. Mappartai, laoni warungnge manre, naposting. Alhamdulillah, kita dapat rezeki ditraktir sama Letting. Langsung komen yawa, iya, melo yaceng. Tania tauwe melo yaceng, iko malasati, Pak, de' yolliko. Iya. Maderri idi malasa. Makanya itu ko tasawuf e, memang kalau kita belajar tasawuf, de metto tu nengka disalahkan tauwe, selalu itu memutar ke diri kita. Tuli maccenni lokko mitu idi. Ya ko engka tau madeceng, masussa pappeneddimmu, berarti siri ati ya wappunnai. Na tania tu suro wajai. Melli te naseng, melli to baria naseng cicil ati. Na tania tu suro wajai. Makkiro. Maka tega tu tau kongka tau tuli mappaujai naseng tu yang tuli paujaka. Oh, tuli lei gosip. Aja na tamasussa, na tuli lisari tu amala madecetta. Polokko tu amalana ya tu tau tuli paujaki. Nappa ni aja ni tamasussa kongka tau paujaki, na tania tu yo bolana yo tama suruga. Iya. Pada mi Pak Wakil Bupati, maega tau paujai, ya kalau mappolitik, ya pa ya upau Pak, ya ko melo ko engka balimmu tama ko politik, tette engka balimmu. Jadi magai, karena kehidupan begitu, semua orang akan menjalani proses itu. Nasaba dena natarakka daraja e ko degaga sussa. Maga nabitta siaga sussa noloi, padahal malaikat Jibril dampingi. Puang Allah Ta'ala langsung, malaikat Jibril nadampingi malaikat, di mana pun dia selalu dikontrol. Dijamin masuk surga, tapi masih selalu dicaci. Nabitta manessa he. Engka mukjizatna, apalagi ustaz ni. Engka ustaz cia lai buli pajai, pajai macam mana? Magai, nasaba nabitta lagi manessa syafaat, manessa engka mukjizatna masih dibuli. Manessa lagi, malaikat monroni, apalagi ko ustaz. Jadi, idi imang kongka atau mapparotes aja na tamasussa. Iya, aja tamasussa magi nasaba manusia biasa pasti begitu. Tette iya tu kehidupan yang dialami. Maka metoje tu tau, de juga natahan, napau maneng. De nakkeda maja perasaan na tema gede. Tapi engka metoje tu, mak de to na mainga. Mancaji mama kalampe bacana lago-lago ciar rokok, mapeddi lakkana tau. Nah, iya tu tau le mabbere jama, engka tau kutu mapeddi wettang, engka tau kutu jamba-jamba, engka makai rupanna. Engka tau bolokang, engka tau mareppa, engka tau melo lo massappa dalle, engka tau leppa mi cinampa, engka tau engka urusanna. Maega rupanna, pada mitu ko pura kipang, aja kita langsung kama. Nangka tau kasi kollai ni lagi sawe aja tappa melo teme. Tatajeng iyaro. Kapa tu papa lettu na lalang matana gili nasangkani tauwe, na tau engka memang iya tu. Aja talangsung kama assempajang sunna ki dua rakaat, makanya makkeda Nabitta, "Likulli bainal azani wal iqamah raka'ataini." Tungka-tungka pallawangenna pangi sibawa kamae engka dua rakaat sempajang. Naiya sempajang sunna nasaba ta 30 ayat nabaca nappa roko. Yo pidi tellu ayat, inna ataina, namiro pada tonda rumpenna. Au, he. De nagenna cidi manne na selesai. Kalau ala tau massempajang sunna tuli kajili-jili. De to gaga ko de gaga. Mapparingerrang aja. Apa iya nabi ni atoro iya gaga tuli masalai. Iya. Iyaro wettu sempajangnge, pada mai ko subuh, palengngi kesempatan. 27 menit, itu de' namarigaga. Iya. Imangnge aja namalampe, toto mabbere jama. Maderri tu iya tu protes imangnge tu, Pak. Iya ko rakaat pertama makanja lagona, rakaat kedua makanja lagona, sisenna rakaat ketellu. Nappa ki ko Maliki yaumiddin, roko ni, obe. Aga mana mubaca, na masa lago ko je tu, na de mulago ko tu. Nama-nama itu le. Maderri ka makkeda, iyanatu nakkeda tau panrita pahakikie, pahakikie bicara, patasawuf e, tania pappikie. Makkeda iya ko makanjai batemu baca Fatihah nangkalingai tauwe, iya de nangkalingai tauwe, de namakanja batemu bacai, berarti iyatu tau massempajangnge riya. Nasaba Puang Allah Ta'ala maneng muji tu mangkalingai Fatihamu, magi na iyaro nangkalingai jamaah mupakanjaki, iyaro de nangkalingai de namakanja. Itu sebenarnya kenapa ada salat bacaannya kecil, ada besar, dijaharkan, ada sir, itu supaya imam terjaga dari riya. Iya, ku iyaro, alhamdulillah, lago, misalnya iyaro ketika, awe. Tapi itu kan, aku deh, mesti upalempu iya, he. Apa mega ni uruntu? De to ko siwa de gaga. Mesti. Jadi, iya ko sempajatta untuk Puang Allah Ta'ala, tapappada-pada manengngi bateta baca nangkalingai tauwe siba de nangkalingai tauwe. Iyaro makkuncinna. Jadi mapparingerrang. Iya pa itu ko to mancaji, iya tiap pede mancaji imam. Makanya mau mancaji makmum. Iya na roko imam, iya roko ka. Iya na malessi, malessi to. Iya kita neka matu mau malessi, makkeda ka imamnya malessi. Tong tanah iya. Na urusakku. Iya. Apa kira? Itu susahnya, Pak. Agama ini memang harus diatur. Iya. Jadi, iya ko to mabbicara agama, taratoro. Iya ko manyamengngi pappeneddingnge makkasiwiang, insya Allah. Apalagi panitiata luar biasa, makkuraga. Engka di kipas, oh, kemana rupana kipas pada ke? Masigi tapi bicarani pakanjaki supaya matennangi. Napakkinrang masigita. Pak Haji rupana paknatu ke pakkinrang. Apa engka ni metto napasang atau pandita? Iya namakkinremmo masigi e, namo sisebbu mi nasumbangan jamaahna nawajareng tinrenna Puang Allah Ta'ala. Iya, poko massaldoi. Iyanatu panitia ipeppe matu. Iya. Maega panitia bangga, 400 juta saldona. Berarti dena berkembang pahalana tauwe. Ko monroi bangnge, ika tanggung jawab. Panitia itanai matu, pekko lo battamba pahalana tena ko mibangnge mutaro. De gaga, Pak. Yo, poko makkinrengi, 2000 mi nassumbangeng, tena manessaki, muwajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala ko lino, Puang Allah Ta'ala tutuki kekuranganna ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Itu, Pak, itu masigi, sitongenna bola yonroi makkasiwiang, makkeda Puang Allah Ta'ala, de, engka mutu dalle'na, bangung moi. Kamu tu panitia maka sekke. Uli nataro, tania jennengka degaga pallaca'na. Iya, WC degaga pallaca'na, pintu satongka-tongkang. Padahal engkai dia madda 7 juta ko bangi. Tidak dimanfaatkan. Sandala, aliki sandala jennengka. Tapi engka toje jamaah, natajemme tomiro, natillo bola. Nasa yallupai, mate nasosso. Iya tu ko yallupai, ya kacicang ya kedua, nasosso na bawa. Jadi, ini penting. Makanya iyaro Nabitta malempu, iyanaro naccori. Yang ketiga Nabitta matanre siri. Matanre siri, maka ladde najagai alena. De nale gaga ko de nialeng, mabbage-bage te malempu. Yo puji te sesa, mabbage nasi dosi tauwe, mabbage kue kotak ite. Ciddi nakalepeki, ciddi nataro ki olona. Engka to ibu-ibu okko mero he, mabela, de ko okko mero he. Iya nalao mappangajian bawa tasa. Dessa kadaga mena paritasa. Iya. Engka to cia matanrang. De to nalai dua dos, tapi nalai isa'na iyaro dos e napassidiwi. Kena mega bicara beda kena. Aja na pamarenta tuli taparotes korupsi-korupsi. Namu idi korupsi to ko makin pegawai. Beppa lagi korupsi, apalagi ko marajai. Iya, pokoknya ro mala dasar. Iya, na bage-bage te nakkeda takkala mui tau kalasi iya tu. Iya, pa itu nakkeda takkala mui marala iya tu. Itu gaga kodi. Tega mengaku. Iya. Apa ringerang aja? Iya, ko talani iyaro, tapi lo bola, kakak de nahallala. Nanre anakta cama kalinga baca. Maka ga tau nasoe magi anakku na bettala ada ustaz, iya ku yang parani makeddo, nak boko. Nasaba werru-werrunga ada koi keppe ulunna anakta nataro pabberru de namainga, masalai nanre. Idi na ustaz e, maderri ka apa ya, de upuru maccarama, puru ma mabberru wae. Apa itu to maccarama, de tu to mabberru. Iya lo kowe. Oh, makasih. Oh, we iya lo paposoi. Melo mane werru ulunna anakna. Kita dongi. Iya wettunna yakkibua pakanjaki memang iya tidi makkunrai iya ko de to tasuroi lakkaita ko mellaui de na mabbali-bali bijai. Iya ko makkebbi bapakna to makkeda kakang ajo lakkekku tutu jendela laca i tange peddengi lampu anu jolo ai de gaga. Makkotiha. Iya. Mapperingeng lamaya. Itu. Apa mamauluki sipa'na tu Nabitta miyala? Iyaro na makkedaka malempu he. Malempu, alempuki, alempu tongangi. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya ko tania hak ta aja talai. Iya tu pappelo e, Pak, nessa ladde tu. Mega pappelo ko. Ya? Iya tu pappelo e, ko de nakka majasa ka taliwa-liwa tongeng. Magai nanala akkale barakang alena. Iya tu pappelo e, de tu natunu maneng pelona. Pasti na biasa esa, apa e ko natunu maneng, namo timunna natunu to. Iya ri di pappelo e, makkeda iya tu waramparangnge de nianre maneng, engka iya biasa esa. Iya. Iko to mappelo na macawe na natunu limae yappenni, tawana na tau iyaro. Aja muanre maneng waramparammu, apa na ka tau manre maneng na itunu mate tu, pada ni pappelo ya natunu maneng, namo timunna ballato. Agguruangeng iyaro. Apalagi ko tau kasiasi sappa pitu ko jumang, ke baje. Sappa ki tau kasiasi pitu tasidakkai, nappa tasuro millau doangengngi. Makkeda Nabitta, pitu tau kasiasi millau doang ko pura musidakkai, ko jumangi mengalahkan 40 orang alim. Itu tau ko tengka tau dega anakna isuro tu lo sidakkai tau makkoro nappa isuro millau doang. Maka Nabitta, insya Allah, Allah akan mengabulkan doanya. Iya. Iya tu caleg de na mereka massidekka. Iya mi nasala ko talengi gambara. Arang kaje karanjeng engka sigambara. Tapi de to gaga ko de gaga de. Ini penting saya wasiatkan. Iyaro Nabitta na makkeda matanre sidi, de nala gaga ko de nialeng. Apalagi makkeda alena melo malangi alena, de memang. Jadi tu telo mammolu de memang ada malah telo matu ko de nialeng. Meka mitai matu. Lega perang. Apa iya tu ko iyaleppi tello nalai, tau lao mammaulu iya tu. Emi ko alena luppa mala tello, tau mammaulu-maulu iya tu. Ya, iya. Kemudian, tapi makkie, degaga tu agaga ipasanre okko Nabitta, de nabbarakka, degaga. Makanya tu tello maulie, namo ciddi mi nala tai mario rennu to. Itu ampai mega aga-aga ibawa. Iya kene makkeda di manre depa. Magai, sininna sanre ko Nabitta mabbarakka. Hajar Aswad itu sebenarnya tidak mulia. Memang dia batu dari surga yang awalnya putih menjadi hitam karena resonansi dosa manusia. Tapi magi nabaui tauwe karena Nabi pernah mencium. Dikene de nengka nabaui Nabitta, degaga tabbaui ko mattawafa. Itu karena mulia. Yang kedua, magi Nabitta de namellang esso. Setiap dia berjalan, awan itu menutupi. Bukan karena Nabi takut hitam, tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapasi lempu cahayana Nabitta siba matanna esso, na dega pallawana, hancur i matanna esso. Mulianya nurnya Rasulullah. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah itu sangat diagungkan. Cahayana tu bawang ijaga Nabitta itu supaya matahari tidak menimpanya. Darahnya Nabi kenapa dilarang menetes ke tanah? Bahkan wae diona Nabitta de' namitti okko tana. Iparewa jolo lo langi nappa nabage tana. Apa terri tana ko de' na apa ko wettunna mate Nabitta. Bumi itu menangis. Sama dengan ketika Nabi dijemput. Semua tanaman yang tidak pernah berbuah dan berbunga itu berbunga ketika Nabi lahir. Tapi ketika Rasulullah wafat, itu semua menangis. Makanya air mandi Rasulullah itu diangkat ke langit dan jatuh di mana-mana. Makanya itu panrita pahakiki, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta sitetti, okko itu tabbangun masigi ciddi matu. Tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat air mandi Rasulullah yang pernah jatuh ke tanah itu dibangun masjid baru bisa kiamat. Maka iya masigitta salah satu tempat yang air mandi Rasulullah pernah jatuh ke sini. Itu berkah. Makanya itu masigi onrong sisumpung ko Nabitta langsung karena nurnya itu terkoneksi. Aja takkeda pada-pada ko bola de' napada. Makanya loki mabbere jama. Rosi masigitta. Na barakka'na tu atoro aja jena tamala saulu. Kehidupan itu kan pura natoro Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki agamae, pakanjaki ibadah. Iyanatu ampe engka baca-bacana tomatoa riolo ko melo sompa te. Abu Bakar tettong rioloku, Ali ri atauku, Usman ri abioku, Umar ri monriku, nasalipuri Nuru Muhammad, barakka doa la ilaha illallah kun fayakun. Maega baca de' napahangi. Iyaro Abu Bakar tettong riolo, ni tu Abu Bakar As-Siddiq, tau malempu, patettongi lempu e nak kenro-kenro ko monro. Ali ri ataunna, iyatu Ali matanre siri, na makanja agamana. Usman macca na sogi. Umaran warani dan jujur. Ya toh? Makanya alempuko, urusu i agamae, nappa imonripi waramparangnge. Sanre ko ko warianiangengnge, nasalipuri no tu cahayana Nabi Muhammad. Apa lempue, matanre siri, maurusu agama na macca, warani, sipa'na Nabitta. Iyatu ampe tomatoatta riolo de' tu napateddeng baca-baca, engka maneng muitu. Maccami, apa iya rogi, biasa engka baca-bacana, ya masa tonga-tonganna buku, ya masa tonga-tonganna iya. Iyaro napake mabbura, nasappurui tau malekko e mallempu. Iya ko dottoro na operasi pa. Makkedai tau panrita e, iya kuilegga iya ditolai ayat, misa de' nagaji. Pekko carana pasellengngi, nasuroi tambaiwi, natari bismillah yolona, nappa natutu cappa'na barakka doa la ilaha illallah kun fayakun, napasellengngi baca-baca. De' natedde. Ka biasa de' bismillahna. Nagarusu bammi lo. Ya anu asenna langi, ya anu asenna nabinna tana, ya anu asenna nabinna buku. Ni semanang asenna nabinna. Iya, idi 25 nabi apa lah, namoro dari te yang lupai, iya tomatoa riolo namoro nabinna buku ini seto. Magai ada di ilmu hikmah. Engka metto ko kitta e naoki, makkeda iya nabinna buku e apa massikkiri maneng. Degaga benda okko lalenna lino de napassikkiri Puang Allah Ta'ala. Mo batue massikkiri to. Iyanatu palapa karomae nasanresie nabitta makkatoba terri wettunna malliweng nabitta pa engka mimbarnya baru. Terri. Makkedai sahabat e, masyhur di kalangan kami yang talinga anrewe massikkiri, ko melo manre. Yo, po makkokko ako engka beppai palenna makkoro nakkeda la ilaha illallah tappa to lari madde, makkeda setang-setang ni haji. Sahabat mengatakan, kalangan sahabat biasa bagi kami mendengarkan makanan berzikir ketika kami mau memakannya. Nasaba magai parengkalinganna ipabettu. Padai matae to, iya ko mikroskop ipake, wedding ita gaga kedo-kedo. Iyaro matanna nabitta tembus. Yo pidi terhalangi. Pede megai dosa tu pede tattutu. Nah, iyanaro. Jadi iyanatu ampai ipaccingi. Engka tu sikkiri makanja itutu matae, engka to sikkiri aja nitutu matae. Iya ko to mangillau doang massempajang aja tatutui matatta ko dalle illau, tabukkai. Saya dapat di dalam kitab hikmah itu. Iya ko nabukkamui matanna te ko mangillau doangngi, insya Allah ipasiruntu itu sebelum mate. Jadi aja tatutu mata ko millau doang, mega apa tutu mau? Tutu rapa matana, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wah, aja tatutui. Tabukkai matatta. Nappa ni ko to massempajang, sappa iyaro panguppu-nguppu e, mappapolewe dalle. Aja na tabbat yada tu dibaca. Iya, sampai ro pangumpu ero toli poleang, Pak, kega alam nasrah, ko pejabat, alam nasrah. Yang kedua, kega ayat kursi. Supaya wedding salama. Baca jo ayat kursi rakaat pertama, nappa alam nasrah rakaat kedua, supaya kai derajatna matteru. Iya ko tau masussa-sussa pappeneddinna, suroi baca inna a'taina. Iya ko tau makurang-kurang amala, de'ga wettunna mangaji, suroni baca qul huwallahu wekka tellu, nappa temma'na tu korangnge. Iya, apa nisseng mo Nabitta makkeda engka ummakku matu liwa reppana. De'gaga wettunna tudang massikkiri, iyanatu ampai engka sahabat, kega amala kaminang makessing? Pole sahabat makkutana, "Ayyul a'mali ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Salat pada waktunya." Pole sisidi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki kasih sayangmu lokko benemu." Pole sisidi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki batemu jempu i tamummu." Pole sisidi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "La taghdab, aja mumacai." Magi na maddupa-dupa? Ternyata podokkui keadaanna iyaro tauwe. Iyaro tau makkutanae pammulang nisseng Nabitta makkeda tau kuttu massempajang, iya mepi assara nassempajang loro. Jaji podang makkeda amala kaminang makessing, salatlah pada waktunya di awal waktu. Isenna si pole sisidi, "Kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Pakanjaki akhlakmu lokko benemu," nasaba nisseng Nabitta makkeda tau pacecere lokko bainena ini. Makanya kega amala kaminang makessing, iya ko iya, Pak, de wisseng, iya ko Nabitta nisseng, taparessani gare aleta, kega de tulle mulai, marejji tola. Makkeda iya, iya, de ulle massempajang bere jamaah ko masigi, iyanatu amala kaminang makessing. Loki mabbere jamaah, iya ko makkeda malempue, pada lagi uji tau, iya ko makkedaki amal kaminang makessing, salat pada waktunya, manessani ko imang, na jama-jamanna. Engka gai matterlambat? De'gaga. Kecuali engka imang ko mai makuttu. De'gaga. Makkiro. Jadi kega amala, tasappani, iya ko paccecerani, la taghdab. Jangan marah. Iya ko paccodokangi, amala kaminang makessing, aja tapaccodokang. Jadi irubah iyaro sifat e marejjingnge irubah, iyanaro amala kaminang makessing. Jaji de to tu, jadi makanya maddupa-dupa mo tu laleng tama suruga, engka tau tama suruga nasaba passidekkana. Aja takkeda sekke pajana. De, wedding jaji masekke tauwe tapi mega sempajang sunnah. Wedding jaji mega sikkiri taidi tapi tauwe mega sempajang sunnah. De to pada. Masing-masing engka mo laleng tama suruga, Pak. Apalagi ko mabbicara tasawuf itu, de itu gak tau masekke, Pak. Kalau tasawuf itu tidak ada orang kikir. Iyami engka tau mangoa, tau macecceng, tama. Iya ko engka tau makkeda sekke payanu, de na masekke, ya di ko magala millau, aja nagare millau. Iya. Iya de taillau manessa de na masekke tauwe. Iyanatu na dalle, makkeda tu rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan, degaga tau kurang dalle. Jadi aja na tillau. Aja tillau. Abbereki. Iya ko mabessai tauwe, magala, mega pabberena ta, insya Allah, Pak, laipuju ko padanna rupa tau. Palengi contoh. Engka ke pawale ko mai. Mega. Mega makkibua sarang wale. Siaga kosokna sarang wale? Mada 7 juta. Nyameng pa nyawana wale e di, de na bola nangka bolana. Magai, nasaba masoli makkegunai iyaro liurna. Mega tau pakkegunakangngi jadi yakkibuareng bola nasaba makanjai assele'na. Tapi ite gare burung garejae, engka ga makkibuareng bola? Hah? Degaga nasaba de sakadaga gunana. Tapi ko engka ko masigi itu mualaf ni. Ternyata burung gareja ko tami masigi burung mualaf. Apa maki bettuanna aga? Pegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau narekko meloki isenga matteru. Nabitta, Pak, degawa ramparang nasalai. Hanya baju besi itu pun napakatenniangeng. Tapi magi naisenga matteru lettu makkokkoe. Harta aja ditinggalkan? Tidak. Tapi nasaba ampena Nabitta lao kepadanna rupa tau isenga matteru. Iyanaro yappunnai, iyanaro tappunnai. Mode na mega warampara tappunnai, yang penting masengarengngi okko padatta rupa tau, insya Allah. Mabessaki okko bali bolata, iyako to siruntu tau itu micawa-cawa cabberu, to makkutana jillau doang mate, de napaja nasengaki. Yo poko tuli sigani di misi sulla mate. De gaga. Paham ya? Yang terakhir, sijanna lebih. Setengah 10 siji. Mappaseng, nasaba Nabitta iperingati maulidna. Tausahakangngi Bapak Ibu sekalian, macilakaki, Makkedaka macilakaki nasaba tania saya sampaikan ini pesan guru kami. Macilakaki narekko de nengka tannippi siruntu Nabitta tamati. Saya punya mursyid itu memberitahu, ya ko 40 ni taung umuru'na tena na de mopa nengka nannippi siruntu Nabitta tu cilaka. Saya katakan bukan persoalan macilakana, persoalan yulle moga. Makkeda gurutta pasti de mulle Nabitta. Ko de nengka musiruntu Nabitta iko nonri salah. Pada Pak Wakil, ya ko de tundangi de namungkin hadir. Tapi ya ko tundangi Pak Wakil, ko tundangi pertama de na hadir, undangi kedua de na hadir, minimal ko akkapitu tundang dia akan hadir. Akka 10 tundang ko de na hadir, akka 40 tolli, pasti salah satunya dia akan hadir. Nabitta makko mato. Melo ko matinro engka ga nengka molli Nabitta di laleng tinromu. Di saat engkau mau tidur, ajjenne ko sukku, pasang memang, "Eh, Puang, iya jenne upake nasaba jenne mappepaccing untuk melo ka mewa siruntu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Appake ko waju-waju ko wenni Juma'i makanja'e ko meko matinro, niakang memang iya waju-waju upake melo ka duppaiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nappaki liu pakanjaki liuta, tangkangului pala limatta, kiringengi bere selleng Nabitta matteru, nappa membaca salawat, nappa millau, "Ya Rasulullah, willau ya Rasulullah, berikan aku kesempatan melihat wajahmu walau hanya sepintas." Tapodangi Nabitta matteru ko meki matinro. Rasulullah mengatakan, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, pasti aku mendengar." Apalagi ko wenni Jumat. Aja tasalahkangi Nabitta ko de nengka nahadere, nasaba idi de nengka tolli. Tapi setiap malam kita memanggil Rasulullah, 40 wenninna, acilakappa idi narekko de nengka naobba cicammo Nabitta ri lalenna tinro. Makkedai Nabitta, "Siapa yang pernah melihatku dalam mimpinya walau hanya sekali, maka dia mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir." Namo iya mitala hikmahna maulid e paggenna to. Tillaui, taundangi Nabitta. Itu penting. Aja tu matinro bawang. Ya, ko de tulle setiap malam, wenni Jumat tona bawang. Wenni Jumat. Iya. Itu yang kita lakukan. Makanya ini penting saya wasiatkan. Aja takkeda iya de penda. Minta, Rasulullah akan datang. Giringan bere selleng tembus, apalagi ko wenni Jumat. Ini yang saya wasiatkan, iya tala modal apa. Makanya ada ulama yang bisa mimpi setiap malam Jumat ketemu Rasulullah. Ada ulama kita. Bahkan ada yang setiap malam bisa ketemu dengan Rasulullah. Bahkan ada yang bisa ketemu bukan hanya melalui mimpi, tapi secara kasat. Itu ada. Magai, nasaba dia memang mengundang Rasulullah datang. Yaitu Nabitta ko yolli, dia akan datang. Makanya tolli Nabitta sebelum tidur supaya kita bisa ketemu. Iya makanjana, awittiriki nappa matinro ko wenni Jumat. Supaya bisa terjaga tidak diganggu oleh syaitan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.